Tuzanlei thawngṭha chimtu nih a thimmi Baibal Cathiang a pakhatnak bik ah Isaiah a ngan 55 a hme 10 in 11 tiang. Ka bia cu van in a rung tlami ruah le hawhra bantuk a si lai. Ruah le hawhra nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei kha an hnawnter i thlaici kha an khoter i an ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici an pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. Cu bantuk cu ka kaa in a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sin, ka sinah a lawng in a rak kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka fialmi kha a ṭolh lai lo i ka thlah hnawhchanmi thil ah khan a tlam a tling lai. A pahnihnak ah Efesa a ngan paruk a hme 17. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u lak u. Hallelujah. Bawipa amin thangṭhat si ko seh. Nizan ti ni kha Laimi lakah cun min ngei vemi min ngei lawng si loin Pathian rianṭuannak zongah a ṭangkai taktakmi sihni Hre Kio timi kha upa nih cun nan theih dih ko lai tiah ka ruah. Ngakchia nih cun nan thei lai lo nain Washington DC a ummi Pathian nih nunnak a hlanmi 86 a nung. Cun Laimi lakah mi cathiam hmasa a si. Sihni rian zong cu Laimi atu ai thokka in 70 lio in atu a thih tiang ṭuan peng mi si. Le kannih hi keimah i ka u si i kan phun khat si i unau zong kan si i tlangrua chuak kan si ti zong kan ti lengmang bak bantukin amah zong hi a pa chan a pa pa chan ahcun tlangrua in Thau ah a rak kalmi an rak si le a thih ah hin Thaumi ca lawng si loin Hakha khua ah sihni saupi a ṭuan tikah le a nupi zong Hakha i ummi si i cun a nupi i a pa zong hi a tlanval lio ngakchiat lio ah tlangrua tlangbo khua rak ṭhangmi ve an si hoi. Le cu tikah keimah cu pumsa in phunkhat u le nau zong kan si tikah thih lawlaw ṭung lo ahcun celh zong celh lo zong kal haumi kha ka si tikah hin sathat le cungcung kha Pu Hre Len Kio a thi i ka kal lo awk a ṭha lo ka van ti hna le ka kal ka ti lio hna Thangthang pa nih Reverend Dr. Daniel That Lian zong nih a ka kal hau ve ka duh bak a ti le ka von hal i amah Sathat Lian a pa hi le Sihni Hlerhre Len Kio hi Thau khuami vialte lakah Hakha inntung der in khua a sami an pahnih hi hlun bik thok bik khi an rak si. Khuakhat chungkhat an si lawng si lo khakha Thau khua tlatu Thau Thau min in Hakha khua sa hmasa bik family Hre Kio Hre Len Kio le kan pastor i a pa Pu Za Dun hin si an rak si le cuticun kan si ti cu pinah amah kan pastor pa Dr. Daniel That Lian i a pi man hi Hre Lian Kio nupi Tumtlem a pa nih hin puman a co mi bak khi rak si le cuticun an um. Cun Hre Lian Kio fapa le nih nupi an ngeih hna le cun nupi zong ah cun pahnih nupi bak hi Sa That Lian he hin Ṭawun Kue Ṭawun Kue Thang Win Kue timi khin si le ka kal ve bak hau ti le a kal ve kan kal ṭi le a mithi mi family zong cu a kalmi lakah hin Sa That Lian a kal kha dah an lung ai lawm bik rua ti tiang hin ka ruah. Pakhat cio nih hin na rat cu kan i lawm an ti. Keimah sin zongah hin ka pa na pastor pa na rat pimi kan i lawm tuk an ti le kan kal. Dr. Chum Awi le nupi zong an kal. Cu Thau cu America kan tam le Thau zong tam taktak an rai kan tam taktak khi si. America i mi thih ka hmuhmi ah hin cun mi zong kan tam. Cun tu le fa tampi a nei ve mi si tikah hin thih sunglawi taktak in a thi tiah ka ruah. Le tuzing kha zan khan annih cu ruahpi sur tuk khuaceu hlan in sur i zan. zan khuadei sur, chun nitlak zong a sur, zan za zan tiang zong a sur le. A cu lakah cun highway hin ming sawm thum nazi cheu reng lo lengmang hi ruak vuinak zong a kal si, rawl einak zong a kal si, topinak zong a kal si le har taktak khi si. Cu ahcun kanmah zong cu chun nitlak kan um le mai he ruah lo in keimah hna he a thi a thih hna ka thi sual la ti khi ka thinlung ah um le sinain Pathian ah kan umpi Dr. Chum Bawi le nupi zong cu Dr. Chum Bawi nih zapi lak ah a chimmi cu rilpi cancer ka si le chemo an ka hlai tun lawng in nung dingmi ka si i atu a voi kulnak in ka tunmi ka si le Helen Kio cu ka u si kan phun khat a si ve le ka u ruak humh lo cu ka nupi he kan ra a ti le mi vialte yak lo cun dak sum oin hmuh ahcun an khur bak har cucu chun tlak zan khudei cu kan va to ve kan va thu ve hika in Thangthang pa te hna cu tlangval zong cu si le kan mah pathum ko cu har ngai kan um sinah kan umpi tuzing kha zingka pathum in kan hong tho hoi le ruat phanh lo pathum cun cu chun tlak zan khuadei a rit lo za pathum in kan hong tho le kan kal kho hnga maw kan ti Thangthang pa nih hin ah mah pa le cu thisen zong cu kan van i tlaih lengmang tikah khin rianṭuannak le a pa he classmate kan rak sinak lo lawng zong khan khan i pehtlaihnak a phunphun kan van nei le ka zawn he ruat tuk ka kal man hin a tlu la ka ti le ka pawng hin a ka dirkam le ka kam hin a kal i Dr. Chum Awi le nupi cu Chan Ceu Cung le a nupi bak le an zulh ve hna an ban bak an hruai peng hna fapa ṭha neih zong he a miak ka rak ti ma cu Chan Ceu Cung hna cu a tluk e fel lai he ka ruat lo a nu le pa bak cu chun he zan he a congh hna le bodyguard a ṭuan piak hna zoh hna kan ra le Thangthang pa nih kan von hon ahcun kan vanlawng kha dur cawn le tlak ai tim le Thangthang pa ah ka va ka hngilh ka lak ka ṭih tuk a ti le kei zong cu ka ka ṭih ve tuk ve ka ti le tuzing hi phungchim dingmi ka si le mah kha khan thla ka cam le Bawipa na thawngṭha bia ka phuan ni mi hi Dala Chin Baptist Church nih thei ta hna seh na ti cu vanlawng takter hlah ka ti ka ti le cu tlawmpal ah cu vanlawng ca dai le thangthang pa nih cun kan hong ṭum tikah khan atu zing kha cu kei cu kaa hngilh lio si le ko ni hngilh lio i ka ti tut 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 a van ti a van mei ah khan cun ka thinphang ngai ve ti le a an ti lak te tuchun hi hika in Philippa missionary a kal i kum khat te lawng va kal i thlarau 33 a tlaimi hi ka tuan bia theihmi ah hin a mak taktak khi si. A van i pum le hi zong hi keimah ka pumpak ca zong ah hin thazaang he ka pe. Pathian riantuan rak nuam dah ka ti. I Philippi chimmi pakhat cu har maw ka ti le ah har le har le lo le khan cun minung pumsa nih celh lo ding tiang in har ngai na sana ka chung in ummi Jesuh thawngin kai nuam tuk peng a ka ti. Ah van hmung ka ti. Kei he mining hngal he ka si le ka mi ka na zong amah le keimah lawng cu bia kan van hmung mithiang Paul nih ti ve mi cu minung pumsa nih a har an timi paoh hi ka chung in ummi Jesuh Khrih thawngin a nuam tuk Paul nih a ti le mah cu Paul van hmung te min hi thlen thlen hau la ka ka ti le ama zong nih cu thario ngai le um le a atu hi tuzing hi caan zong cu a va um ve ko i kan Khrihfabu nih kum khat ah tlaihkeng ah kan i tlaih lai i kha Bible caang tlaihkeng kan i tlaihmi kha kum khat chung phong thawng hribe zong kan phuan lai. Kha kan hnulei zarh ah khan ka pastor pathum meeting kan tuah le kum fate he kan tlangpi tar he January thla lawng ah kan chim le kum dongh lengmang ahcun kan chim bal lo kan ti. Tu kum cu mah hi tlangtar bak kha chim khawh peng kum chuak lak hin zong zuam kan i zuam la ti. Cung Cin Thawng hi cereu hello ve la ra hi ṭha ngai ve le cung cung na timi cu Thangthang pa le ka pa awi tu kum cu mah hi tlangtar bak ning hin tam deuh rim kan chim la le kum dang nak in thawng hi cak taktak in kan chim la cucu a kan ti le tu zarh thok ka meeting kan tuah hin i tu chun ah hin kum khat chung Bible ca kan rel lai kan dihlak te a rel lomi cu hell ka tla la ti tiang nan ruah la. Zeicahtiah Pathian fialmi si. Zei ruangah dah Pathian fialmi ka timi cu tukum kha ka pa aw nangmah nih kum fate he kum li kum nga nawn te thangthang pa te nangmah tar ko tar ko an ka ti lengmang zong ah hin an mah le ti ko rih o ka ti hna le a zeitin dak singa thlarau rianṭuannak ah ka ruah. An pahnih bakin tukum cu na duh zong duh lo zong nangmah nih tar na tarmi kan zul la an ti le. A cuti si ni thum hrawng thla ka cam ta la hong ka ruat ta tu chun cu kan chim hna lo ka ti le ni thum rau ah thla ka cam i i revival thlacam kan herh. Revival timi hi kum khat chung a chim i chim cawk ding khi si lo. Nu le va ṭha te i ai daw lomi i dawt zong khi revival si. Pum a huam lomi i pumh peng zong khi i pumh cang zong khi revival si. Ziaza chia ngai in a nungmi keimah bantuk mi cung i dawtnak nei lo bantuk i biahrang chim hmangmi zong hi a nem deuh i chim ding khi si. Zong cu revival si. Bawi Jesuh Khrih a thar i pom zong revival si. I revival thlacamnak timi kan hnu le khan kan ci hna le thlacam zong hi number one na thinlung chungah sual ngaichihnak taktak a um i kha nai ngaichihnak kha Bawi Jesuh Khrih nih a cohlan duhmi lungput in thla na cammi lawng kha revival thlacam si. Atu si lo i traditional thlacam hna i kan cammi hna hi a si lo. Le cucaah cun thlacam timi ah cun kanmah ah khan sual ngaihchihnak thinlung taktak kan tlinlonak kan chamhbaunak i hmu in Bawipa nih a ngaihthiam duhmi a ngaihthiam khawhmi lungput ngei in thla kan cam i Bawi Jesuh Khrih a lung a tongmi lungput in Pathian sin thla kan cam lawng kha Bawipa nih a pommi si. Kha kha revival thlacamnak ti si. Le tu kum cu nan innchungkhar ah siseh, nan pumpak ah siseh, biakinn ah siseh, thla kan cam tikah Bawi Jesuh Khrih nih a pommi thlacam kha revival thlacamnak ti si. Ka van thianter duhmi cu. Le cucaah hika hin ka van chim dingmi ah tukum ah revival thlacam kan herh kan timi nih hin kan dihlak te mino vialte nan si zongah nanmah mino min zong an Bible study nan tuah. Pastor le Khrihfa upa lawng zong hmanh meeting an tuah le Bible carel in revival an tuah cang ni kum ah khan. Le kha vialte kha a phi hong chuak dingmi cu tu kum ah hin kan dihlak te Dala Chin Baptist Church member carel a thiammi paoh carel thiam lomi cu a kum a no tukmi maw zei maw si la kan dihlak te hi mah kha Dr. Daniel Thatlian nih khan kan pathum kan i ceih cang le a hlawmhlawm te rel i zeitik kan thok nan ti kha tuzan in maw thaizing in maw kan thok ri khan kum a dih hlan ah a dihlak te chuah bak ding si. A chuah lomi cu Satan dantatnak maw thlarau dantatnak maw um la. A chuahmi cu thlarau nih laksawng an pek hna la. Kha kha thinlung put kha kan dihlak te ah tuzing cu ke sermon a lo lo bik ding zong lo nak a lo ngai na mah kha kha fianter ding ah khan Bible ka thimmi cang an relmi zong kha ka van i tim le cucaah cun tukum hi America cozah zong nih America read the Bible an ti. Atu 2026 hi America America timi cu nangmah zong na si caw. America ram le America ram i ummi minung nih hin America read the Bible Bible ca rel u ti si. Cu ahcun 2026 cozah zung hmanh nih hiti annih cu order si loin forhnak in America read the Bible Bible ca rak rel dih u. Le cucaah cun tukum cu kanmah zong nih khan kan Khrihfabu nih Bible kha a tlawm bik Genesis in Biathlam a dongh tiang kum a chuah ah chuah dih ding. Kan chuah khawhnak ding kha pastor pathum le kan lakah hruaitu bik ding in Sathat nih kan kaih a tuah i chuak bak ding rel dih ding. Khakha tlawmpal te hika hin Bible i a umtuning thil umtuning ka van fianter hna lai. America, read the Bible. DCBC, read the Bible. DBC, DCBC member vialte tukum cu read the Bible. A hlan zong ah cun nan rel e nan pumpak in. Tukum i kan ti mi kan tlangtar nih a sawh duhmi cu kan member vialte hi a dihlak a dihlak in DCBC 2026 read the Bible. Bible rel timi kha kan tlangtar nih a hrinmi a phi si. Khakha tuzing ah hin nan fian khawhnak ding caah ka van rel lai i vawlei cung i England ah a ummi ngakṭah sianginn a rak tuah i minthang taktakmi George Muller timi hi vawlei tuanbia ahcun Christian tuanbia ahcun church history ahcun minthang bik minthang bik pa si. London ah ngakṭah zohkhenhnak buangro zohkhenhnak sianginn a tuah i a rak tuah ka ahcun a har tuk. Asinain Bible ca rel thla a cam, Bible ca rel thla a cam peng le vawlei cungah ahohmanh an rak thawk bal lomi a thawktu zong a si. A lianngan bik zong ah ai cang. Atu kan mah Thantlang ah Sano Mang te hna hmanh nih an tuah ve mi khi amak taktak. Kan Khrihfabu chung hmanh ah hin Nomang sin i um i hika Khrihfabu a kan hruaitu nan um. Cu tluk cun Bible ca an rel peng ruangah khan a min an thang. Tuah ka duh le hma cucu George Muller cu Bible cauk hi hika hin 200 times ruat lo Bible chuak lak chuak lak in 200 times Laiholh cun voi zahnih George Muller nih voi dah rel timi kha van nan kan van chim cio hnu voi zahnih tiah van chim u voi zahnih ruat lo mi pakhat ti bak nih voi zahnih bak kha chuak lak in rel cu kha a rel dih tik ah khan Pathian thlarau kha ai phuang ciammam le a minung ah khan thlarau khat a minung an zoh hmanh an min piang thar le cu si cah cun kanmah zong tu kum Bible ca kan rel ahcun na rel bak lai atu hin a piang thar bak lai ha a ngai ngai cun hika na lu cungah van ceu lian na lu cungah ngun awi nih ka kut chuan i thlacamnak in Bible ca na rel la le na piang thar la an rel le piang thar cang kha kha pakhatnak pahnihnak ah vawleicung missionary vialte lakah minthang bik ahodah si David Livingstone si vawleicung missionary England nih Africa an thlah le David Livingstone bantuk minthang an um lo a min a than tuk caah a minung pum hmanh kha a lu a lung hmanh kha Vawleicung biakinn ngan cem minthang London ah Westminster Abbey an timi Westminster biakinn London an kal va zoh u. Suni cenu he kal zongah Pathian nih nunnak a ka hlatmi hi Westminster Abbey chungah ka luh ve i ka zoh ve lo ahcun thih kai tim lo ti ka thinlung put ah rak ummi si le atu cu ka kal kho ti lo naite ni kum kan kal ah khan Westminster Abbey cun kan kal ve. David Livingstone cu missionary lakah hin cacawng mi zong nih nan theih ca rel mi zong nih nan theih le cu minthang cempa cu ah Bible cu cutuk minthang mi nih cun ani belte cu a tlawm four times Bible ca hi a rel peng ani cu missionary minthang cem si a rel cu a rel peng ca asinain rel peng lawng kha si lo i chuak lak bak in hika hi an tialmi ahcun David Livingstone read it through four times voili bak khi chuak lak in rel an ti ka kha nan thinlung a kauh khawhnak kha le nan thinlung a zeimaw ti ti na um i tuzan thok in kan thok lai cang lai caah khan nan va rel taktak cio nak hnga ca dingah van ṭhi hruai tu ah ka van duh. Cucun vawlei cung bak ah atu kha ka van chimmi cu ngakṭah sianginn a thoktu pa minthang bik missionary vialte lakah vawlei tuanbia minthang bik atu cu vawlei cung pastor lak ah hin phungchim thiam bik phung a chim tam bik minthang bik cu Charles Spurgeon timi si. Atu ah library te hna zongah a sermon hmanh hi cauk a volume volume in a um. Charles Spurgeon cu phungchim thiam bik si. A min hmanh ah hin Prince of Preacher an ti. Phungchim siangpahrang tinak si ti. Phung a chim thiam tuk ah A min hmanh ah hin pastor ti hmanh an au lo. Prince of Preacher tiin auh si. Cucu Spurgeon nih cun zeitindah ti ve tiah cun hika hin Bible that is falling apart usually belong to someone who is not Christian today. We just read through Bible once in a year ti amah chimmi te ah kum khat ah hin Genesis a ngan pakhat a meh pakhat in biathlam a ngan pakul le pahnih a donghnak tiang cang 20 le cang khat tiang maw kai pal cu ngai thiam u chuak lak in a rel pauh mi nih cun revival an hmu bak la ti amah nih a ton cangmi si amah nih kum khat ah hin voi khat te bak thinlung dihlak in Bible rel i a chuahmi paoh cu hika hin once a year kan mah tukum ma kan chuah bak ve lai i kha khan i khan revive kan tuah le tuah lo a kan tuah lo ahcun Pathian kan chalh la Sama un citel da sal ngam ko lo ma amah nih om cang cu ka kha kha ka van langhter duhmi si le cu caah cun Bible kha chuak lak i na rel ah khan a bia nih khan na thinlung ah rian ṭuan lai i kum khat ah voi khat a chuak khomi paoh cu revival cu an hmu tete ti kha a chim ve mi si. Naite ah khan ti Mizoram Mizoram parliament ni cu Vanlal Sailoa timi kanmah he zong CDF supporting committee kan vah lio ah keimah he thlaruk chung kan i zul ve la vak mi hlasak thiam pa kha a cuh ve. Robert Thangte a Thangte timi le Sailo an i cuh. Sailo te party cu Lesi i Mizoram cozah a ṭuan lio mi an si. Le Sailo nih a muh bak la tiah mi nih an ti viar. A cuhtu pa MNF pa Robert Thangte timi nih khan a cuh ve. Robert Thangte nih a tei. Robert Thangte nih a tei a tei testimony a pekmi ka, ka ngaihmi ahcun hitin ti Thangte nih cun kei cu zei ruangah dah Thangte nih Sailo ka tei i hmuh i an ruah lomi ka hmuh tiah cun thla a ka campiak pengtu pastor pa nih hin Bible ca hi 300 wrongs voi 300 bak a chuah i cu tluk i piangthar mi pastor nih rawl ei lo ti ding loin a kum in thla a ka campiak ruangah ka hmu a ti. Hallelujah. Cu zong cu hihi tuchun hi ka van fianter khawh cawk lo hmanh ah hmailei zong ah kan peh lai caah khan mah kha kha si i nan dihlak te kha hihi Pathian bia nih hin mi lu a thlen bik ti si cu. A ngai cun phundang in kan hnulei ah khan nizan ah Dr. Cung Lian Hup phungchim le vei zong nih ruak sin ah cun vei zong thakthak pa zong nih theih ko le nu pawl hi amah a nupi nan sinu te pawl Urhe Lian Kio nupi te pawl an i ton i bia an ve cun aho bia hmanh an ngai lo le dai u ti zong an ti duh lo ti kha a chim le thi hin mi vialte kan ni le cu cha cun kei zong kan hong le sile cun a ti mi cu tu kan hon pa ah khan biakinn kan luh lai ah tu chun ah phung na chim la lai mi hna kha ma va soi hna la ci a ka ti ka hei ngai ziar ko kan hnu le zar i phung na chim zong ah khan rawl ul thlacam zong zeihmanh a herh lo Bible carel lo a herh na ka ti na ti kha a ka ti a herh lo timi bia ka cu ka chim lo ka chimmi vialte lakah khan a herh bikmi cu tuchun i hi kan chimmi hna hi ka rak rel viar ve cang tikah khan ka sai kho ah um ve mi ka thinlung chung zong ah um ve mi cu Bible ca kha a rel pengmi cu revival a ngah lo kho lo ti kha atu i ka van chimmi vawlei cung thlarau minthang bikmi hna nih an chim tikah kan hnulei thla i phung ka chim lio i donghnak bik ni cen kim cin kilo a ngaimi nih hin a ngaimi nih cun kan in uar ngai ah ka ti zong um ve ko le mah kha ka kei chim duhmi cu ti hihi kan dihlak te nih kan tuah taktak i kei cu tu kum 82 cu ka si ve cang le tu kum hi keimah ka ti ning in thla na cam hi na rel hi revival ka hmu ko tu kum ah a timi nan um nan um te lo ding si cun zeiti paoh i ka nunnak hmanh hi thap ka duh si nan fiang ma fiang lo kha zong ka bia sual lo nain ka thinlung chung i um ve mi bia kha si Spiritual khi enforcement tuah duhnak thinlung kan ngeihter vimi hna tlung ve seh ti ka duhmi kha ka langhtermi cu a si. Le mah ca cun kan dihlak te kha Pathian bia kong kha Bible ca man relmi kha ka man rel lai. Isaiah 55 a hme pahran 11 ka bia cu van in a rung tlami ruah le horha bantuk a si lai. Ruah le horha nih cun van ah an kir ṭhan ti lo, vawlei kha an hnawnter i thlai kha an khohter i an ṭhanter i thlai tuhtu kha thlai an pek hna i rawl kha an pek hna. Cu bantukin ka kaan a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a kir lai lo. Pathian bia cu a relmi nan rel tikah van in a rung tlungmi dap ti cu ruah cu vawlei a tlak sawsawh an tla lo, van ah a kir sawsawh lo. Vawlei kha a hnawnter i thlai a khohter i nunnak a khoh thlaici tuh pa kha nunnak a pek. Cu bantukin ka kaan a chuakmi Bible cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a kir lai lo. Ka fialmi kha a tuah lai i tuanter ka tuanter hnawh chanmi kha a tuah lai ti. Kha bia na thei maw? Bible ca na rel tik i a cang dingmi kha dawh si ca chim cang Isaiah nih rak chim cang. Le Bible ca na rel hrimhrim lai. Read America, read the Bible. Atu ah Charlie Kirk a nupi Erika Gak te nih college siangngakchia ting hnih le thong 50 an pum an i pe i America ram university kip ah high school kip ah read the Bible, Bible kan relter ding hna an ti ve. Le khakha Bible a rel tikah a lung ai thleng lo kho lo ti kha an hmuhmi si. An rak rel cang i an lung an i thleng lo kho lo. Le khakha a van langhter. Le cucaah cun kan a kan toih lai, kan nun a kan remh lai, kir sawh kir lai lo ti kha a langhter. Cucaah cun hika khan ka kha Isaiah 55 a me pahra 11 kha Pathian bia kha a sawh si lo. Na rel tikah na rel i nangmah an thlen lo ahcun nangmah kha na sual ngaihchihnak thinlung he Bible na rel lo ti si la. Ka tuchun ka chim hi cen i cin ken u. Tukum chung kan rel i if something doesn't happen to you, na cungah zeihmanh piong le hmuh a um lo ahcun you read the Bible, Bible kha sual ngaihchihnak sin repentant nei loin Pathian ruat taktak loin rel tawng sawhsawh in na rel tinak si la. Cung ṭha lungthleng taktak in na rel ahcun it will change your heart. Na lung an thlen bak la ti kha keimah bia si lo cu Isaiah nih rak chim cang cu. Pathian nih Isaiah rak chimter le a rak chim cang le khan an rel ni thleng taktak cu. George Muller ai thleng cu. Vawleicung minthang tem Spurgeon ai thleng cu. Vawleicung minthang tem Livingstone an rak i thleng cu. Missionary minthang cem, pastor minthang cem, ngakṭah sianginn zohnak minthang cem, a dang vialte kha ngakṭah zohtu vialte zong kha Thantlang zong ahcun nomang nih cun tuah cu kanmah mitmuh ah nomang cu piangthar cu a rak pianthar hlan ahcun rak tuah sara awng min la lo. A rak pianthar hnu i mi Bible a relter tikah nomang nih cun pianthar ter hna cu khakha hi Bible bia he si cu. Cucu ka nan sinah ka van chim ve cu le kha khan hika hin bia pahnih te ka van chim rih lai i cucaah cun kha a tlin khawh nakhnga khan kan chungah ruahnak ṭhalo a ngeitu Satan rianṭuannak um peng. Khakha kanmah nih khan doh khawh ve hau. Kha Satan doh khawh ve hau le a van hauh caah khan hika hin nan sinah Efesa ngan 6 a hme 10 18 nan Bible zong va zoh u. Tuchun i ka chimmi Isaiah 55 hihi Bible nih khan mi thinlung chung i rian a ṭuan ning, revival a pek khawh ning, a rel taktak mi an pianthar ning, a rel taktak mi an nun ai thlen ning. Keimah zong hi ka pumpak ah testimony word tlang khat te ka van chim duhmi cu zu tama ngaingai cu ka si lo nain sualnak palhnak ah mi ka that caah mi kan thahmi cu meithal he ka mi thah si caah tupung ka kal cu Ka rak kal lio ahcun Hakha high school ah kanmah bantuk a rak kalmi kha hika kan kan tinte hi an kan sawh le ṭhim in hrai ah an tuah. Kanmah cu minung 56 kan si. Cu lio ah cun vuanthok zipeng hmanh an rak i tel. Ni vun do ah. Ka, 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 an ka sawh ve le kan thi cu chuak le kan liah cu kan liah pa ahcun bia an kan kamtermi cu ram le miphun caah ka thisen ka nunnak ka thap ti kha kan liah pa ah kan chim. Cu pinah hi a ding ei timi he hin thi a kan thi ti lai nun ah kan nung ti lai ti bak khin i kam si cu. Amak aw ka kha ka rak i kam ve cu. Ram le miphun caah cun a kan dohmi paoh ka thah lai. Second lai an ṭialmi cu hringtu ka nu le ka pa ka ni ka far zong ka thah la. Cucu ai kammi paoh nih kan rak tuah cu. La chim duhmi cu kan nu le kha kan pa le zong kha cozah an ṭanh i an kan doh ahcun thah ding khi si ko. Cu i kamnak i an ei a tuahmi ka si an ka tlaih thong ka tla. Pathian nih a ka auh si. Thonginn chung ah Bible hi Lai holh in Bible rak um rih lo. Thonginn chung khan Karen saya pa SDA pastor pa dah hong kan zoh lengmang le thlakhat a voikhat thonginn a zohtu pa um. Sa Ong Din timi si. A kan zoh lengmang le Bible ca cu rel ka duh ve. Pathian aunak si cu. Aw na ka auh timi khi si lo. Bible rel kha ka thinlung a um. Sa Ong Din cu ka hal i Bible Kawl holh in na ka pek khawh nak hnga ka ti le a ka pek taktak le chuak lak bak ka reh ve. Hallelujah! Cu cun dawk pianthar timi khi hawi dang bantukin kei a rem zong ka rem set lo ka chimmi kan nu zong i kha na phung chim ah dongh lai nak hna kan nu le kan mi na chut kha vei thlacamnak tlang va kai te hna zeihmanh si lo ti phun in na chim ti le Bible rel i pianthar khawh si ko nak kong kha kei chim duhmi kha ani rak theih ve lo mi si le mah kha kei chim duhmi cu Bible kha kha khan ka rak rel i chuak lak in kawl holh in ka rak rel cu mu voi khat te lawng ka rak chuah cu tu hi ka chuah thai ti lo atu zong cu thaizing maw ka thih lai kiptu ma timi dirhmun i a dirmi ka si tikah chuah tuk dak thinlung nak nakin phungchim hna nan ka thiah tikah Bible rel i kan bu kha hawi theih lomi kha theihter kan duh ve hna tikah hin chun zong ka do zan zong ah ka do tha zong ka cam peng hawi an chimmi he zong in i khat hlah seh ti zong hi ka thlacamnak si nan thinlung kha in kap hna seh ti ka duh keimah bia theimi kha na thinlung ah cawlcang ve seh ti ka duh na cu ruangah cun Bible chuak lak i va rel kha maw ka ca a miak deuh asiloah mi sin i ka chim dingmi rel ti in kai ruat le atu ah hin ka rel pek la cu cun Bible cang nan chuah cio ah hin cun tukum kan plan ah hin Bible cang kan chuah dih ahcun santlaihnak a nei hrim ri kha ruah le kha Efesa angan paruk a hme pahran 18 kha Satan ral dohnak vialte hriamnam a van ṭial cu kha hriamnam khan an hmang maw kha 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 hriamnam a van hman dingmi pali panga te kha a tawinak ka van fianter lai i hika hin kan doh dingmi hi a ngan le kat a hme le kat 12 13 tiang ahcun nan doh dingmi hi ral sawsawh si lo vawlei mi zong nih tei khawh ding si lo hriamnam ṭhabik nan i lak in nan tei hau Efesa Khrihfabu sin ah Paul nih a chimmi si caw cucaah cu ngaknu hna tlangval hna a piangthar ve dingmi na si i na chungah an ṭemṭawntu Jesuh Khrih na tei ding ahcun Efesa a ngan paruk a me pahra 18 ah hin 12 13 14 hrawng ahcun kan dohmi hi minung pumsa ral men a si lo vancung in a rak ṭummi vawleicung ral lian ngan bik a si cucu tei khawhnak ahcun a tanglei hin an i thawmh hau a van ti caw ka van rel lai a hme 14 ah khan cucaah timhcia tein dir u nan taisawm ah biatak kha i sawmh u taisawm hi tluk lonak rilh lonak a kan ṭhingtu si caw kan bawmmi hna tuah lonak biatak kha taisawm taisawm ah biatak bak kai sawm a si tu a ti cu ka hin aw cun hleilinak ka te taisawm hleinganak ah nan kedan caah daihnak thawngṭha kha i hruk u kan ke dat nih hin kan ṭhing cu kedat nih khan minung kha kan ṭhing cu taisawm nih khan a ṭhing ve cu cu atu cu kedan nan kedan caah khan atu ka van chimmi cu Daihnak a van ti cu 16 zumhnak kha phaw ah ral kan tuk tikah kan ral le van kan kah la cu a biapi ciocio nain phaw hi rak biapi tuk ral tuknak ahcun le mah caah cun hika hin hleiruknak van chimmi cu phaw ah faith zumhnak a ti cu kha kha nan rel tik zong hi zong cu zan tu zing ka chimmi hi a Bible caang khat a ka tial u bulletin zong khan ai tial va zoh than ve hna u va study u phaw caah faith zumhnak kha i hruk u a ti. Mah cu ahcun Satan nih a rak kan kah hna la. Satan nih a doh hna la. Kha na phaw ah khan zumhnak fek te na an kap kho la lo. Na phaw si cu a zumhnak kha. Phaw ah zumhnak. Bible ca nan rel tawn cu sawh chaw, kan rel tawn cu sawh chaw. Tuzing i ka sin piah bantuk i sin piah zong cu a har ngai ve chaw. Khakha phaw ah a ti cu mu. Cun kha phaw ah khan zumhnak nan hman ahcun a rak in kah hna la le Satan nih khan cungṭhapa kha calpadar ah seh ti le kuanpi na von kah la le zumhnak zumhnak cu a tei kho ti lo cu. Kha kha si 17 luchin caah khamhnak luchin ah khan khamhnak an khamhtu hna a si lai ti ka van rel dingmi si ci 17 nak ah cun Thlarau nih an pekmi hna vainam caah kha phawnak in ral kan doh tikah atu a van chimmi a dangnak khan hi a dihlak ah hin a zi bik cu a si. Phaw kha cu i khamnak si. Taisawm kha cu ṭhingnak si. A biapi cemmi cu thlarau hriamnam, the sword of the spirit. Kanmah nih khan kah ding a si cang. Atu cu phaw in khamh hau ti lo. Kan hriamnam nih khan kanmah nih kah ve ding si cang cu. Nangmah nih na kah ve ding ahcun number one a herh cemmi cu the word of God, Pathian bia. Isaiah 55 kan van relmi te kha hika hin vawlei cung minung nih kan ral ngan bik Pathian he zong ai tlukmi pa doh khawh lo dingmi doh khawhnak hna dingah a dotdot te kha Efesa paruk a me pahra khan na van rel tikah 17 nak ah cun a ngan bikmi cu a kan kap cang lai i kan kah ve nak hriamnam kha Bible bia si lai ti cu. Ka Bawi Jesuh Khrist tukforhnak in tikah a van kah caw Satan nih kha na rawl ṭam tuk hi lung hi changreu ah ka center la ti kha Bawi Jesuh Khrist nih zeidah ka Bible bia in rawl lawng in mi nih an nung lo ti Satan cat ko cu kha kha Bible bia nih tei cu le cu cu kan hriamnam ṭha bik cu Bible a si. Kan hriamnam ṭha bik Bible le cu ca cu nih khan Efesa a ngan paruk a hme 17 ah timi cun mah kha kha thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bak bia kha i lak u a ti. Le kha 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 a tete zong khan va zoh ta hmanh va study hmanh mah kha khan a donghnak ka van pek ta lai mah hi a hme hlei re ta hin ti kha na hriamnam a ṭhat ko zong ah khan a ti. Hi a donghnak bik hlei re te timi cu thlacam hau. Thlacamnak hi a ti. Raltuknak cu tahchunhnak ah khin kawi peng za peng lian khi kan headquarter kan president si. Le headquarter ah za peng lian a ṭhu. Kei raltu pa cu ka si. Raltu tu pa nih ka tei khawh awk ahcun headquarter i a ṭhumi pa he khan i chawnh lengmang hau. I biak lengmang a hau. Le mah cu ca cu nika hin a meli re dah timi cu headquarter i a ummi he khan i chawnh peng a hau. Na tei khawh lo zong ah khan tei khawhnak kha ani cu a thei. A kut ah khan um headquarter ummi pa kha Satan a van ka tu he ka chal padar ka khen ti. Zeitin dah na tuah lai ti kha order a van pek peng. Kha kha headquarter ummi i chawnh kha a mele ret dak a van ti nih cun thlacamnak prayer ai a mak tu ka tu ka van in chimh mi hna ning kan tuah la la kan rel la la kan piak thar ve ko la te ka zumh bak ko he tu chun hi teimak ngai in hi tluk fiang hin a dang dang chim lo in ka chim ve mi cu mah kha Bible nan rel duh mi nan rel tik zong hi lungthleng taktak in rel ahcun nai thleng lo kho lo. Spurgeon zong nih khan once a year mibupi nih Bible an tuah cun Spurgeon nih a ti rihmi cu ti mi lung i thlennak ah hin a biapi cemmi cu Bible ca an rel duh taktak ahcun an i thleng lo kho lo ti. Khakha Hika hin van timi ahcun 18 ahcun Pathian bia kha bawmhnak hal in thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan paoh ah thlacam u. Headquarter he khan i chawn peng u. Cun timhcia tein thla nan cam peng la. Khoika paoh ah thlacam u. Zeitik caan paoh ah, zei hmun paoh ah Bawi Jesuh Khrih atu ah hin ti hika hin Philip Zansi nih timi cu Bawi Jesuh Khrih nih hi vawlei ah a rak ṭum i kum thum rian ṭuan. Kum thum rian a ṭuan le a zultu palei nih he zei maw zat cu tlam a tlinh ti. Philip Zansi vawlei cung hi piantharnak kong caṭil Billy Graham nih cun vawlei cung nu hrin fa ah cun a thiam bik si lai a ti. Le Philip Zansi timi pa nih cun timi cun Bawi Jesuh Khrih nih kum thum a ṭuan le a ṭuan khawhmi zat cu um le atu ah hin vanram ah a kai le a pa orhlei ah a va ṭhu le Bawi Jesuh Khrih cu a pa orhlei kam ah Bawi Jesuh a va ṭhut tikah hin zei thla tuah vawlei i kan ral kan doh ciomi Ngun Awi zong nih ka ral Thatin Thawng zong nih a ral Laldik zong nih a ral nan dihlak in mah nan ral cio kan tei khawhnak hnga ca dingah Jesuh nih cun kum thum in pumpak in lan piah lam hmuhsak tu ah a rak ṭuan le atu cu a pa orhlei ah a ṭhu le thla cam peng kha thla cam peng Jesuh cu atu zong dok keimah ca cam cu DC BC ca cam cu America ram ca cam cu Jesuh cam peng cu Philip Zansi nih chimmi cu ka lunghmui ngaimi cu Jesuh nih kum thum a ṭuan le lam hmuhsaktu a zultu hna he ṭuan khawh zat ca ṭuan ti. Asinain khatiti khan si ti lo ti a kai le van ah a pa he cun ni time pin ti caw tawinak chim cun van ah a kai i vancung in a pa orle a thla cam zungzal. Atu hi vawleicung biaknak vialte lakah zeimaw caan cun Muslim nih hin an kan tei tuk le a rauh hlan ah Muslim nih Khrihfa an kan tei viar la ti caan ṭial lungrawk ngai si. Sinain Bawipa Philip Zansi chimmi ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih headquarter ah a um le tu hi ti Jesuh cu headquarter ah DCBC kan headquarter i a ummi Zapeng Lian kha kan hei chimmi Zapeng Lian nih hitin ti u ti a van chim ahcun tei lo khawh kha si lo kha thlacamnak si. Na hriamnam ka Bible a si. Tei khawhnak kha headquarter na van chim khawh pengnak kha thlacamnak a si ti le. Cucaah cu thlacam peng ding. Thla na cam ahcun nan tei lai ti le Philip Zansi nih ti ve mi cun atu hi nan thinphang hlah u Khrihfa hi amah Jesuh ti ning tu zul law thlacam ko u. Jesuh ti ning tu in Bible ca rel ko u. A pa ka orhlei ahcun Jesuh ca ṭhu le chun he zan he zeitik caan a cam peng le a cam peng ruangah hin atu hi vawlei cungah Khrihfa cu billion 2 le point 4 a si cang. Muslim cu billion 1 le point 8 lawng an si. Atu le bang cu read America read the Bible an ti le America ram mi hin piang thar vial an ti ko. Charlie Kirk turning point USA nih an ti ve mi ahcun atu 2026 ah USA i college siangngakchia mino vialte kan pian thar dih te hna lai an ti. An lih an si hnga maw an ṭuan taktak le cu a si lai ka hngal lo. America piang thar dih lai ti si ko hoi atu ha. Philip Zansi nih a van ti ve mi ahcun atu cu Bawi Jesuh Khrih nih vawlei ah a zultu palei nih he ṭuan cun ai lim kho lai lo ti le a pa sinah a kal le a pa sin tu ahcun a zungzal in thla a cam le cu a ṭha bik hriamnam cu thla van cam tikah Khrihfa cu vawlei ah hin a karh thluahmah ko. Phan ding um lo. Thla tu cam ding, Bible tu rel ve ding, kanmah kha pianthar ve ding. Cucu atu ah hin a si ko lai a ti. Ka khan hleiriatnak a phi a tong a tang bik ah khan nan hnamei zeitik hmanh ah dong hlah seh. A hleice in Pathian mi hna caah thla va cam u ti. A hlan ahcun atu hi ka ruahnak ai thleng. Ka ruahnak ai thlengmi cu kanmah pastor nih hin mipi hi thla kan in cam awk hna si ti ka rak pom ning a si peng. Atu cu kai thleng. Mai hi bia hi ka zoh tikah mipi nih hin pastor caah khan thla cam ahcun pastor kha a rianṭuannak a cak lo kho lo ti si. Kan bu hi a hlan ahcun kanmah nih pastor nih thla an kan cam la ti deuh kha nan rak ti tawn kha aw. Atu nai hrawng cu hika hin kan pastor te pathum zah thla kan cam la ti hi a tam taktak. Atu kan bu zong hong cawl sep sep te ka ruah. Mah kha kha hlam a khi si te ka ruah ko kai thleng ka timi cu hei ruat ve la kha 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 zong kha keimah ruahnak a si a rong rong kho ve pasal dik a rong zong rong kho si ve hmanh selaw Atu a hlan ah khan pastor nih thla an kan camh lo, thla an kan camh la ti khan an ti peng kha. Kai keimah zong nih kha ka ruah ning a rak si. Atu cu hi Bible ka van rel tikah hin pray for the pastors ti bak a si caw. Efesa ngan paruk a mele riat a donghnak khan a zungzal in thla va cam u. A hleice in pastor ca thla va cam u ti caw. Ka van rel lo le mizapi ca thla va cam ti kha ka hmu lo. Pastor ca cam u ti deuh kha ka van hmuh le oh ka rak i palh ka thi tu hi. Le kan Khrihfabu nih nan cam nan kan campiak thawng hin tu hi keimah hna he ka van dam huahmah mi zong hi cu cu si men lai ti zumhnak ka nei. Le cucaah cun hmailei zong ah kan peh lengmang lai tu chun ah hin nan dihlak te sin chim awk ah hin ika an page page paruk kai tial cang le chim ding atu page pakhat lawng kha ka chim. Cun caan kha meeting zong kan neih caah kan chim ko lengmang lai caah hin ka van langhter duhmi cu Pathian bia hi spiritual sword thlarau hriamnam ṭhabik cu si. Cu Pathian bia in Satan ral doh ahcun tei lo khawh si lo. Satan ral tei cu revival si. Satan ral kan tei ahcun hlinthar cu si. Satan kan chung i um ti lo ahcun zumtu si cu si. Satan kan chung i kan chuahter khawh i Jesuh nun kan i hrawm ahcun ka piang thar ti khawh kha si. Cucu 2026 Dala Chin Baptist Khrihfabu nih kan i nunpi dingmi Isaiah 55 ah Pathian bia Bible rel peng kha George Muller in Living David Livingstone in Charles Spurgeon in vawlei cung i amah le kanta ah Pathian rianṭuannak minthang bik nih an tonmi cu Bible sianginn tampi ka kai i ka cawn ruangah ti um lo. Keimah ka pumpak ka pianthar ruangah ti zong um lo. Bible kha chuak lak in voi 200 voi 300 an chuah ruangah an thinlung ah khan ai thleng dih ti kha an piahmi kha kanmah zong kan zul lai. Tukum kan rel ve lai i ahcun dah kan dihlak te kan van rel lai. Kum khat hi cungcung nih khan tuzi ka thanh ah khan laksawng pek hna um te kho hnga maw ti. Ka hngal lo laksawng pek te hna cu mi pakhat zong nih ur pek khawh a si. Tukum i Bible chuak lak i a rel dingmi pa paoh hi Sangchawn pa nih dollar thong hra a hlut le zakhat cio kan in phawt hna la ti zong kan ti khawh a si. Kha kha ti khawh si cu kha kha bantuk zong kha um kho mi si cu minung cu le cu ca cun Bible a chuah paoh kha zeicahtiah mi pakhat thlarau pakhat cawk cu vawleicung tangka nih mi thlarau pakhat a cawk kho lo cu a cawk khawh lomi kan hngalh komi tu kum ah Bible ca chuak lak in kan dihlak te kan rel i hika hin cungṭha pa hna pian thar ahcun silo keimah hna ka pian thar ahcun asiloah khap khap bawinu ka pian thar ahcun cu laksawng pek awk cu cu vei cu sangchawn pa nih cun thonghra cu hlut olte hlut ko la cu khap bawinu zong na hlut ko la cu van ni or zong an hlut ko la cu. Kan hnulei lio ah khan America ram Laimi hi kan i rem lo tuk la liam ciami kum kum 25 Indianapolis ah Laipa vialte kan i tong. Kan i tong i remdaihnak hi kan tuah lai i zanriah einak kan tuah ko lai ka ti. Kan phak ka cu sila sili cuai pa zanriah einak ti na chimmi hi si kanmah kan ratnak cio hmanh tangka nei loin zan mi zapi Khrihfabu um rih lo cu phone ah zanriah daknak timi cu zei he na chim an ka ti. Mah cu hika ṭhumi lakah hin a tho duhmi um ko la ka van ti cang. Hika ṭhumi lakah hin a tho duhmi um ko la ka van ti le mah cu ka van ti ahcun rungmang le phuntling nih khan an rak dir le rungmang nih khan keimah nih vok thau subruk ka thawh la ti. Phuntling nih cun keimah nih subruk ka thawh ve la an ti ko cu. Sa ci sini le ruk nih khan sui hlei cuai pa hmur ah hin Pathian a um a ti. Le cu ahcun vok pahnih cu that ti si law remnak cu i tuah ko seh a rak ti le. A thaizing kha hlan lio kan ti cu chuttinak caan kha rem ti lo le kan ṭio le kan tlung vial le kan i rem hlei lo kho in mah kha kha rak that si lo kan rak i rem ko hnga tiah ka thinlung ah cu atu a cang peng le mah chi si ahcun kha thil kan tuah dingmi hi ti keimah ka thlarau nih a ka chimh ve ka vision ahcun tukum ah hin thla kan cam taktak Bible kan rel taktak ahcun pakhat pa te lawng na pian thar zong hmanh ah pakhat nu te lawng zong pakhat khat nih cun testimony nan pek te la. Pe lo mi nan um lai lo ti ka ruah. Pakhat nan nih lang lo sila pakhat kal cun tukum Bible kan rel ruangah ka thinlung a cawl a timi nan um te ko la ti zumhnak ka nei. Le mah kha ca khan zei cu tiah Isaiah 55 kha Bible cu rian ṭuan lo mi nei lo ti kha. Vanrial ruah hung surmi cun lei cu a hnawnter le thlaici a keuhter le the tlaiter. Kan relmi hi dingmi hi rel sawsawh si la lo. Le mah cah cun kan dihlak te caah tukum cu America Read the Bible an ti an au ve mi kei zong cu ka au ve. America Read the Bible timi caah kai tel ve lai timi in Bible pakhat rak hlu an ti. Dollar 50 ka ti le dollar 50 cu ka hlut. Bible pakhat cawknak ah an ti le an cawknak zat tampi an cawk ko lai nain a pek awk ah khan hna hnok le zel in ti le 50 ka hlut. Read the Bible, America, DCBC, tukum Bible kan rel ve lai. I atu hi zarchiar te kan chim ding mi ama hi kong hi kan chim ve lai. Caan saupi kan neih ko lai caah mah kha kha tuchun i kai timh ciami page paruk hmanh ah pakhat te lawng cu ka van rel rih le hmailei zong kan peh lengmang lai i mah kha Isaiah 55 zong kha va rel chetchet ve u. Cun kan doh dingmi hriamnam kong Bible kha spiritual sword thlarau hriamnam bak a rak sinak thlacamnak zong kha a donghnak ah headquarter he i chawnh peng. Headquarter ah khan kan a kan hriamnam a dih cang rak kan kua. Tahchunhnak Pu Van Zam Hung nih a kalnak cu tangka a tom in ken awk ṭhalo caah ka a thaisung nu kha Philip nu atu thla cu nga ten van ka kua zakhat ten van kua tiah kuatmi kha an nuva ṭhek an i ṭhek an tlaih la kuat. Hika hin headquarter ah khan a nupi nih Philip nu nih a kuat le a kuatmi cun a ve thlarau 33 a tlaih ko cu. Kanmah zong cu cucu idea cu a si lai i a sawsawh in ruat loin kan dihlak te thla zong cam taktak i si. Hika Efesa a ngan paruk a me pahra i ral dohnak i kan taisawm kan phaw kan vei timi vialte zong kha a rel zong va rel ve u. Cucun Thangthang pa nih kait a van kan tuah ning cun nan rel cio lai kan rel cio lai i chuak lak bak thinlung kekkuai in i chirnak thinlung in thlarau cong coting ning ti i nan rel hrimhrim ahcun something will happen. Pakhat khat cu a cang ko lai ti kha ka zumh. Ka zumhnak a lakka sinak hnga lo ka pa nangmah kut ah ka dawtmi DCBC member ka chimhmi vialte hna he tling hram ko seh tiah kan ap. Ka Bawipa ka Pathian nangmah nih tlamtlinter ko. Kan dihlak caah a ṭhami ka chimmi a nun khawhnak hnga Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh.